Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie monirē, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau upoʻo parau o tā tātou veʻa. Nā roto i te faʻaheporaʻa a te ture i Papeʻete, ʻua faʻateahia te taiete Caro Vogue tei haʻaputu i tāna mau tauihaʻa i niʻa i te tāpū fenua Arupa, inaha hoʻi, e fenua teie ʻo tei hoʻi nei i roto i te rima o te tōmite e tiʻaʻau nei i te faufaʻa a te nūnaʻa taina i Pōrīnetia nei. Hoʻi atoʻa mai tātou i niʻa i te ture ʻāpī nō te ʻāfata RNS, inaha hoʻi i teie mahana ʻua tupu te vauvauaraʻa manaʻo nō te haʻapāpū i tōna faʻaʻohiparaʻa, e nō te tūramaraʻa ia tātou i niʻa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i teie pō ia Pierre Frébault, faʻatere teie nō tā tātou fare turutaʻa, tā tātou manihini i teie pō. E i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, hiʻo atoʻa mai tātou te parau nō te faʻahanahanaraʻa i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa taina, raro aʻe i te tāpaʻo o te puaʻahorofenua nō te auahi, e hiʻo mai tātou e aha te mau tohuraʻa nō teie matahiti, roto ia i tā tātou nei veʻa. E iritiraʻa tā tātou veʻa nō teie pō, haere roa tātou i Papeʻete, inaha hoʻi i reira ʻua tiʻa atu te mau mūtoʻi a te hau i teie pae poʻipoʻi nei, ʻāpeʻehia e te ʻuitie, nā reira atoʻa te tōmite pāruru i te faufaʻa a te nūnaʻa taina nō te auraro i te faʻaheporaʻa a te ture, ʻoia hoʻi, ʻia faʻateahia te taiete Caro Vogue e iriti i tāna mau tauihaʻa i niʻa i te tāpū fenua piʻihia Arupa. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Perez. Teie taua tuhaʻa fenua nei, te tahi noa aʻe pae te ʻāua faʻehau tūpohe auahi nō Papeʻete. I ʻō nei tō te taiete Caro Vogue haʻamauraʻa i tāna fare haʻaputuraʻa tauihaʻa, hau i te 30 matahiti i teie nei. Faʻaauraʻa i ravehia e te tahi taʻata, te fifi noa rā hoʻi, e ʻere roa atu ʻoia te fatu nō teie fenua. I teie poʻipoʻi, ʻua tonohia te hōʻē ʻuitie e te mau mūtoʻi a te hau nō te ani i te taiete ʻia vaiiho i teie tāpū fenua, e ʻia faʻahoʻihia i roto i te rima o te tōmite e tiʻaʻau ra i te faufaʻa a te nūnaʻa tinitō i te fenua nei. À l'époque, il y avait un comité préparatoire. I terā rā tau, ʻua haʻamauhia te hōʻē tōmite nō te haʻaputu i te faufaʻa. ʻUa ʻāmui te mau tinitō, tō Raromataʻi, Tahiti e Moʻorea, e ʻua faʻaʻohipahia terā moni nō te hoʻo mai i teie fenua, nā niʻa i te iʻoa o te hau tinitō, nō te mea e nūmera noa tō te mau tinitō i terā rā tau, e ʻōpanihia rātou e fatu i te hōʻē fenua i Pōrīnetia nei. N'avait pas le droit d'être propriétaire d'une terre en Polynésie. Te pāpū rave rahi mau ʻōpuaraʻa e manaʻohia ra e faʻanaho i niʻa i te tāpū fenua. L'objectif de l'association du Tā mātou ʻōpuaraʻa i teie mahana, ʻoia hoʻi te faʻataeraʻa ia te ʻōpuaraʻa a tō mātou mau metua i niʻa i tōna vairaʻa. E faʻanaho i te tahi mau fare nō te fāriʻiraʻa i te mau matahiapo, e nā reira te feiā ʻāpī. Nō reira, e ʻōpuaraʻa rahi tē tiʻa mai i teie vāhi. Donc on a un grand projet qui va se mettre en route, enfin. Mai te matahiti 2003, 2004, tō rātou aniraʻa ʻia faʻahoʻihia mai teie fenua. Après 2014, Muri mai i te matahiti 2014, tītauhia e faʻaau i te taʻata i hōroʻa tārahu i teie fenua, e ʻaita tāna e parau faturaʻa fenua. ʻUa tuʻu faʻahouhia te hororaʻa nō te tāviriraʻa fenua. Noa atu e ʻaita i rahi te moni a teie tōmite e tiʻaʻau ra i te faufaʻa a te nūnaʻa tinitō. ʻAita rā rātou i haʻaparuparu, e ʻua topa mai te faʻaotiraʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei. Et que finalement, on a eu un arrêt définitif de la Cour d'appel. Te pāpū, e ʻōmuaraʻa noa teie, inaha tē manaʻo ra teie tōmite e tiʻaʻau ra i te faufaʻa a te nūnaʻa tinitō i te fenua nei, ʻia faʻahoʻihia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua i hoʻohia e tō rātou mau tupuna i roto i tō rātou rima. E hau tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini nō teie pō, hoʻi mai na tātou i niʻa i te tauiuiraʻa o te ʻāfata RNS, inaha hoʻi i teie poʻipoʻi nei, roto i te hōʻē vauvauaraʻa manaʻo i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, ʻua pūharahia te mau faʻatureraʻa ʻāpī. Te uiraʻa i teie mahana, ʻo vai mā tei faʻatutehia, nā hea te nūmeraraʻahia teie mau tute, e aha te mana ʻāpī o tā ʻoutou e fānaʻo nei? Haʻapāpūraʻa rarahi mai a Chiang e ʻo Atena Milka. Arataʻiraʻa ʻāpī nō te ʻāfata RNS nā roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī a te hau fenua i te fare turutaʻa. E rahi faʻahou mai te feiā e ō i roto i te faʻanahoraʻa ʻo tei ʻore i tāpaʻohia i raro aʻe i te faʻanahoraʻa tahito piʻihia Primauté RGS. Faʻanahoraʻa tei faʻafānaʻo nei i te feiā pātana e tiʻaraʻa rave ʻohipa atoʻa ʻo tei ʻore i ʻaufau i tā rātou tuhaʻa i te fare turutaʻa i niʻa i te ʻāpī o tā rātou pātana. I teie mahana, ʻua ʻore roa te reira, ʻua rau te mau tiʻaraʻa o te taʻata, I roto rā i teie tāpura, e ō te taʻatoʻaraʻa o te feiā e faʻahitihia ra i roto i te parau nō te ʻāfata pātana RNS. Te mau rave ʻohipa e pātana atoʻa ia. Te mau taʻata tei faʻatuhaʻahia e pātana. Te mau taʻata haere haʻapiʻiraʻa noa ra e pātana atoʻa ia tā rātou. Te mau rave ʻohipa a te hau e pātana. ʻAita rā te feiā rimaʻi e faʻaʻapu i taiʻohia ra, e faʻaōhia tō rātou parau i te matahiti 2027. E tiʻa atoʻa rā, eʻita ʻo vai mau nā tei ʻore e tuʻuhia i roto i teie ʻāfata pātana RNS. ʻO ʻoutou ia te mau rave ʻohipa e moni ʻāpī nō roto mai tō ʻoutou mau fare tārahu, tei raro aʻe i te 3 mirioni e 600 tauatini farāni i te matahiti, e te mau taʻata faʻatuhaʻahia e moni ʻāpī nō roto mai te mau tauihaʻa hōroʻa tārahuhia, tei raro aʻe ia i te faito 1 200 000 farāni i te matahiti. ʻIa au i te reo o te faʻatere hau nō te ea Mercadal, e faʻanahoraʻa tano teie inaha. Il y a des gens qui aujourd'hui touchent 170 000, 180 000 francs en tant que salarié. Tē vai ra te mau taʻata teie mahana e moni ʻāvaʻe tā rātou i niʻa i te hōʻē faito 170, ʻaore rā 180 tauatini farāni, e ei rave ʻohipa ʻoia. Terā rā mea rahi roa ia tā rātou ʻāpī i roto i te parau o tā rātou pātana. E ʻia au i te faʻanahoraʻa tahito, ʻaita rātou i faʻatutehia maoti teie tiʻaraʻa rave ʻohipa. Te mea hinaʻarohia, e ʻia faʻahoʻihia mai rātou i roto i te parau nō te ʻāfata pātana RNS. Te manaʻo, ʻia ʻōfau ʻoe ʻia au te moni tā ʻoe i roaʻa. E fānaʻo atoʻa ra te feiā haʻihaʻi i te parau nō te rapaʻauraʻa tei ʻore i faʻanahohia atu nō rātou. Tē haʻapāpū ra te fare turutaʻa e ʻāpeʻehia ʻoutou nā roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī, e vaiiho atoʻa ra maʻa taime iti nō te tāpaʻo atu ia ʻoutou, tae roa i te 31 nō mē nō teie matahiti. Nō ʻoutou rā tei ʻore i ʻite maitaʻi tei hea roa tō ʻoutou parau, ʻua tuʻu atoʻahia i niʻa i te tahua natirara a te fare turutaʻa, hōʻē rāveʻa ʻāpī piʻihia simulateur de cotisation, nō te tautururaʻa ia ʻoutou, ʻia au i te moni ʻāvaʻe, te pātana e tae noa atu i tō ʻoutou tiʻaraʻa rave ʻohipa ʻaore rā ʻaita. Terā nō te faʻahohonu roa raʻa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i te faʻatere nō te pū fare turutaʻa ia Pierre Frébault, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na. ʻAhani nā tātara mai nā ʻoe te uiraʻa mātāmua, tae roa mai i teie taime nei, ʻua tano ānei teie tātararaʻa a Tino TV, i niʻa i te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa o teie ʻāfata RNS? E, parau mai, ʻua tano, ʻua tano te parau, nō te mea ʻua haʻapāpū atoʻa hoʻi, mai paʻi e pātana tā ʻoe, i reira ʻoe e haere mai i roto i te ʻāfata. Noa atu tō ʻoe tiʻaraʻa rave ʻohipa, e hiʻohia ra te faʻanahoraʻa o te parau o te pātana. Pātana tā ʻoe, ʻa tuʻu mai ʻoe i roto i terā faʻanahoraʻa RNS. E, tē vai ra te mau feiā i roto i tā tātou ʻāfata RST, e pātana atoʻa tā rātou. E tuʻuhia mai rātou i roto i te ʻāfata ʻāpī RNS. ʻIa tuʻuhia mai rātou, nā te hau fenua ra ia mau te haʻamauʻaraʻa. Parau ia te moni ʻōfauhia ra pauroa te ʻāvaʻe. E, tē vai ra te mau haʻamaitaʻiraʻa i ravehia, i ferurihia mai. I roto i teie faʻanahoraʻa o teie mau pātana, tē vai atoʻa ra te mau feiā e pātana tā rātou nō te tārahu te mau fare, tā rātou iho fare. ʻUa tuʻutuʻuhia mai hōʻē faito moni, e, mai paʻi ʻua hau teie faito moni, terā noa tuhaʻa i taiʻohia mai. Mai paʻi tei raro mai ʻoe i teie faito moni e 3 mirioni e 600 tauatini matahiti, te auraʻa parau i roto i te hōʻē ʻāvaʻe, 300 tauatini moni farāni. Tē pāpū ra, ʻaita ʻoe e ō mai i roto i terā ʻāfata, terā te mau faʻanahoraʻa i ferurihia mai. E noa atu paʻi ʻoe, ʻua tae atoʻa ʻoe taime, tē hōroʻa tārahu ra ʻoe i te tahi ā tā ʻoe, te faito ia 1 mirioni 200 tauatini matahiti. Te auraʻa parau ra, i roto i te ʻāvaʻe, 100 tauatini moni farāni. Terā te mau faito ʻāpī, ʻore i ravehia mai i roto i terā ture tahito ra. Teie nei te mahana ʻia hiʻohia, ʻua ʻite tāua, mea rahi atoʻa te feiā pātana tei raro roa mai tā rātou moni ʻāvaʻe, teie mahana, e aha te mea e tohuhia ra e ʻoutou? E, parau mau, tē vai ra te mau feiā ʻua pāpū te reira, e te mau pātana tā rātou i rave mai, ʻaita e roaʻa mai te tahi moni maitaʻi roa, tei raro roa tā rātou moni. Te reira atoʻa, ferurihia mai, nā te hau fenua ia mau te haʻamauʻaraʻa. ʻAita rātou i tuʻuhia te hiti, ā? Te huru paʻi te faʻanahoraʻa tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa, tē vai ra tā rātou tino moni, ʻaore ʻaita, mai paʻi, e hiʻo mai tāua, tē vai ra tāna tuhaʻa e rave ʻohipa, tē vai atoʻa ra teie pātana e haʻihaʻi roa. E hiʻohia te ʻāpī i roto i te rave ʻohipa, ʻaita rā te moni rave ʻohipa e tūtehia. Nō faʻaʻite noa mai te faito moni tāna e roaʻa mai te ʻāvaʻe, e reira e ferurihia, ʻua faʻanaho mai te hau fenua, mai paʻi tei raro mai ʻōna te faito 120 tauatini moni ʻāvaʻe e tātaʻi piti ia, nā te hau fenua ia mau te haʻamauʻaraʻa. Teie mahana ʻua ara te feiā rave ʻohipa a te fare turutaʻa nō te haʻamāramarama i te huiraʻatira te feiā pātana hoʻi ra i haere nei fārerei ia rātou. ʻUa tātarahia te mau faʻanahoraʻa, mai tā ʻoutou i faʻaʻite i roto i te veʻa tā tātou, tē vai ra teie roro uira i tuʻuhia, parauhia paʻi nā te reo Farānisi mai rātou, te auraʻa parau. Nehenehe tā ʻoe e haere, e tātara mai teie parau, tē vai ra tōna parau i roto i te fare turutaʻa, ʻaore, nā te fare noa atu ʻoe e tiʻa atu, nā roto te mau manaʻo, te mau faʻanahoraʻa ʻāpī tā tātou i terā. I reira e ʻoe e tuʻu ai, te faito moni tā ʻoe e ʻāpī ra. E te moni e tā ʻoe haʻamāuʻaraʻa, nō teie faʻaʻohiparaʻa, ʻia topa mai te hōʻē faito e tā ʻoe moni tītauhia i te ʻōfaʻi i te peʻe, nāna atoʻa faʻaʻite mai, ʻua ō ʻoe i te faʻanahoraʻa nā te hau fenua e amo. Terā atoʻa te maitaʻi o te faʻanahoraʻa. Fārerei atoʻa rā mātou e, i roto i te mau faʻanahoraʻa i ravehia mai, haʻamaraʻaraʻahia te moni tamariʻi. Te moni e ʻōfaʻihia ra nō te, e amo te haʻamāuʻaraʻa o teie tamariʻi. Haere nei te ʻāmaʻa i roto i te mau taime haʻapiʻiraʻa. Haʻapiʻiraʻa. Te reira atoʻa tei numerahia, ʻia hiʻo paʻi mātou e mai paʻi, vaiiho noa hia mai teie ture tahito. Haʻamanahia ʻōna. ʻAita rā i faʻaʻohipa roa hia. Ia mātou hiʻo i te, ʻia atoʻa paʻi e ʻore maraʻa teie huiraʻatira. Te mea pāpū ra, mai paʻi pātana tā tātou. ʻAita tātou e rave ra i te ʻohipa i roto i terā pātana. Faʻahoʻi i te pātana. ʻIa rave noa te hōʻē pātana, mai paʻi rave ʻoe i te pātana, ʻōfaʻi ʻoe i te tute. I roto i teie pū ʻohipa a te hau fenua. E ani atoʻa mai te CPS tāna tuhaʻa. Noa atu paʻi e, nā te hau fenua i ʻōfaʻi. Haʻapāpū tō tātou tiʻaraʻa. ʻUa rave tātou i te pātana, e ʻimiraʻa moni ia tā tātou i nā roa. Teie nei te tahi manaʻo poto noa, i niʻa i te parau nō te mau tauturu ʻutuāfare a te fare turutaʻa, teie mahana, ʻua ʻitehia te moni raruʻe mai i te 100 tauatini farāni i te ʻāvaʻe, e fānaʻo rātou i te tauturu a te fare turutaʻa, tauturu a te hau fenua. Nehenehe ānei parau i teie mahana, ʻua oti ia ʻoutou i te faʻaoti i teie mau tauturu? Parau mau roa te reira, nō te mea ʻua haʻamaraʻahia teie faito moni tamariʻi. I roto i te faʻanahoraʻa i tā tātou i ʻite mai i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua vai noa ʻōna hōʻē faito i roto i te ʻāfata RNS, mea taʻa ʻē roa tōna numeraraʻa, e au e haere ʻōna i te faito e 5000 moni farāni te hōʻē tamariʻi, e haere roa atu e topa roa mai ʻōna i raro. ʻUa ʻimihia terā veʻa mai paʻi teie moni tā ʻoe e ʻāpī ra i roto i te faʻanahoraʻa RNS, tei raro mai ʻoe te 100 000 i te ʻāvaʻe, tūraʻihia i niʻa i te faito, 15 000, te hōʻē ia tamariʻi. E haere mai tātou i niʻa i te moni faʻatāmāraʻa o teie mau parau tamariʻi, ʻua ʻite tātou i te faʻanahoraʻa tahito ra, e 85 moni farāni. I te mahana hōʻē, ʻia tāmā te tamariʻi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, tūraʻi roa hia nā mātou, e 200. Terā te moni. ʻIa numera ʻoe, i roto i te matahiti, i reira ʻoe i te taʻa ʻē ra, mau faʻanahoraʻa i ravehia mai, e mau faʻatereraʻa tahito, terā te mau, mea e parau teie nei. ʻUa ʻimihia terā veʻa ʻia tauturu hoʻi, teie mau feiā e ʻaita e rahi te miraʻa moni. Nehenehe parau i teie taime. Te mau feiā i roto mai teie ʻāfata RST, pātana tā rātou, e tuʻuhia mai rātou i roto i te ʻāfata ʻāpī RNS, ʻaita rā rātou e ʻōfaʻi nā te hau fenua, e te taʻatoʻaraʻa pāpū i teie nei, te ʻāfaʻaraʻa o te mau feiā i tāpaʻohia i roto i te ʻāfata RNS, nā te hau fenua e amo te haʻamāuʻaraʻa. Pierre Frébault, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa i teie pō, e te tāpaparaʻa mai tā tātou veʻa, e fārerei ā tātou i teie mau mahana i mua nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā hoʻi mā, e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, muri aʻe 90 mahana faʻaearaʻa ʻohipa e hoʻi te mau rave ʻohipa o te pū hiʻopoʻaraʻa i te mau rereraʻa manureva i niʻa i tā rātou raveraʻa i teie raʻa mahana. Inaha hoʻi, ʻua tūrima te aupūpū pāruru USAC CGT e te pū faʻatere i te tahua tauraʻa manureva i te hōʻē parau faʻaau i teie pae avatea nei. E mai te mau pō atoʻa, tē ʻiriti nei tātou i tā tātou nei ʻapi māʻitiraʻa, ʻAporaʻa ʻoire. Nō teie pō, tere roa tātou i Punaʻauia, tē horo faʻahou nei te tāvana Simplicio Lisson nō te haʻapāpū roa i te mau ʻōpuaraʻa tāna i faʻanaho mai te matahiti 2020 ra, te ārairaʻa fifi, te tiʻaʻauraʻa o te pehu, te haʻapiʻiraʻa i te tōroʻa i te ʻohipa, e hōroʻa i te ʻohipa nā te feiā ʻāpī. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Sam Teinaore. Il y a encore des travaux de terrassement là à fignoler, puis après monter directement jusqu'en haut. E toru tuhaʻa i faʻataʻahia i Vaitavere nei nō te faʻaʻāʻanoraʻa i te menema, 200 vāhi tanuraʻa maʻi, e 100 ʻāfata maitaʻi te huru, e patu atoʻahia te vāhi ʻāpī, e patuhia hōʻē vāhi rehuraʻa tino pohe, mana ʻāpī teie i roto i te rima o te mau ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e ʻāpī atoʻahia te mau ʻutuāfare, I Aotearoa e Taratoni, ʻua hau i te mirioni farāne nō te rehuraʻa i te tino pohe. Haere paʻi nei te faito 300, 300 tauatini farāne. Tē ʻite ra ia tātou i te vāhi ʻāpī nō te mau ʻutuāfare ʻo tē haere i niʻa i te reira rāveʻa. E rāveʻa atoʻa teie nā te ʻoire ʻia ʻore tā tātou mau vāhi tanuraʻa ʻia ʻoiʻoi. ʻO tāʻu ia hinaʻaro nei, e hinaʻaro hoʻi te ʻoire e tūraʻi teie ʻohipa i mua, ʻia oti teie ʻohipa i te ārea piti toru matahiti i te maoro. Te tahi atoʻa ʻōpuaraʻa faufaʻa roa nō te tāvana nō Punaʻauia, ʻia haʻamauhia i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa faʻehau tupu he auahi, ʻia faʻarahi atu ā te feiā e tiʻa e ʻaro i te mau ʻati auahi i roto i te ʻoire, hau roa atu tē hinaʻaro nei ʻo Simplice Olisson e haʻapūai atu ā te parau nō te ārairaʻa fifi. Te ʻōpuaraʻa a te ʻoire e ani i te hau nui, ʻia haʻamauhia mai te mau mūtoʻi police nationale tā mātou e manaʻo ra, nō te pāruru atoʻaraʻa, tautururaʻa i te ʻoire, e te pārururaʻa i tō tātou mau feiā. E rāveʻa riʻi teie nō te faʻahoʻi atoʻa mai terā mau taureʻareʻa tā tātou i Farāni, e ʻaita e nehenehe e hoʻi mai, e riro ia te reira ei rāveʻa e tautururaʻa ia rātou, te mea atoʻa ia hinaʻarohia ra. Tē ʻōpua nei te upoʻo tāpura nō te hotu rau nō Punaʻauia, e haʻamana roa te pū haʻaputuraʻa pehu i Punaʻaru tae noa atu i te faʻahoperaʻa te faʻaʻāpīraʻa i te mau ʻauri ʻōpereraʻa pape mā nō te taʻatoʻaraʻa o te ʻoire nō Punaʻauia. Terā hei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou e maha hepetoma e toe nei, hou te hatuaraʻa mātāmua i te 15 nō Māti, i pāpā ra tātou i te taime nei, tē tīaʻi noa ra te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te faʻaotiraʻa mai roto mai i te pū o te mau paturaʻa fare, nō te vāhi i reira e faʻatupuhia ai tā rātou mau māʻitiraʻa, ʻua tohuhia ana i te mātete, i teie mahana ra, ʻaita e parau faʻatiʻa, Mataʻi Horaʻi, Laure Philibert te mau haʻapāpūraʻa. Te māʻitiraʻa iriti ture 2024 e te māʻitiraʻa purotu e tāne pāpara 2025, ʻōpani atu ai te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa i Hotumaru nei, te tumu, ʻua topa roa te tahua fare. ʻAita atu e hororaʻa nā te faʻatereraʻa ʻoire, teie mātete nō Pāpara. ʻA tahi hepetoma te feiā rimaʻī i te vaihoraʻa i teie vāhi. ʻĀvarihia i te ʻāvaʻe Fepuare 2023, ʻaita e nehenehe e parau te rahi e te āteatea o teie mātete. Te fifi ra i te hiʻoraʻa a te pū faʻanahonahoraʻa fenua, ʻaita te faʻatureraʻa i aurarohia. Teie mau taupeʻe, te mētera o te purōmu e te mātete. ʻUa ʻimi te ʻoire e tātaʻi e ʻa tahi matahiti e te ʻāfa, i te tīaʻiraʻa i te parau faʻatiʻa nō te māʻitiraʻa i ʻō nei, e te tīaʻi noa ra. Nō te tahi mau māmā nō Pāpara uiuihia e mātou. Terā mau tau e ʻo Tāvana Sandra Thomas Timana mai, tē ʻō ia tātou i Tāvana Reia. Te haereraʻa mai teie tō tātou petite maman, mai taʻa mai te Hotumaru, eh? Teie mahana, ʻaita tātou i te haere tātou hia. ʻAita e parau faʻatiʻa nō terā mātete. Manaʻo anaʻe vau ē, terā paʻi te ʻere, tē hinaʻaro ra paha tō tātou tāvana ʻia hōroʻahia mai hoʻi te parau faʻatiʻa. ʻIa ʻore e fāriʻihia, toe noa atu ra ia te fare haʻapiʻiraʻa nō ʻApatea. I ʻō nei, tītauhia i te rave i te mau ʻohiparaʻa. Faʻarahi i te vāhi haereraʻa nō te mau pereʻoʻo tūraʻiraʻi. ʻIa nahonaho atoʻa ra nā piha māʻitiraʻa e iva. Nō te 15 nō Māti. Terā nā te atoʻa tumu parau e ʻōpani i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Haere mai tātou i Papeʻete, te ʻāua mūtoʻi tei faʻatupu i te hōʻē taime faʻahaʻamanaʻoraʻa i te feiā tei faʻaruʻe mai nō te amo o teie tiʻaraʻa mūtoʻi farāni, taime hanahana teie ʻo tei faʻaturahia i te rahiraʻa o te feiā i tāpapa atu, Mere Teato, te mau haʻapāpūraʻa, i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Mai tei mātauhia i te mau 16 nō Fepuare atoʻa, e ʻāmui te taʻatoʻaraʻa o te mau mūtoʻi farāni nō te faʻahanahana tō rātou mau hoa ʻohipa ʻo tei faʻaruʻe mai i roto i tā rātou raveraʻa ʻohipa. Nō mātou e ʻohipa faufaʻa roa teie te haʻamanaʻoraʻa ia rātou, e teʻoteʻoraʻa teie nō mātou, nō te mea, ʻua rave pāpū rātou i tā rātou ʻohipa e ʻua tae i te hopeʻa. Tē faʻatura nei mātou tō mātou mau taʻata, rāveʻa atoʻa teie nō te haʻamanaʻo ʻāmui ia rātou. I roto i teie mau rahiraʻa taʻata tei faʻaruʻe mai, e vaʻu rātou ʻia ʻāmuihia, e hōʻē tamariʻi nō te fenua nei, rātou pāʻatoʻa ʻo tei haʻafetiʻahia, e ʻo tei riro ei hiʻoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa. I te reira taime, ʻua rave rātou i tā rātou ʻohipa nō te pāruru te taʻatoʻaraʻa, e ʻua faʻaruʻe roa mai. Nō reira rātou i haʻafetiʻahia ai i teie mahana. E rāveʻa teie nō te faʻaitoito ia mātou e rave pāpū noa ai te ʻohipa, tae roa atu i te hopeʻa. ʻA ʻē noa atu te faʻafetiʻaraʻa, te faufaʻa, tei roto i te rave ʻāmuiraʻa, te auhoaraʻa e te faʻaturaraʻa i te tiʻaraʻa mūtoʻi farāni. Taime pureraʻa nō te haʻamanaʻo e nō te faʻaitoito i te nuʻu ʻāmui i mua. Tumu parau hopeʻa nō teie veʻa, tē piri mai ra te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina i te fenua nei, nō teie haereraʻa, tē faʻahanahanahia nei te puaʻahorofenua nō te auahi, e aha ra hoʻi te mau tohuraʻa, Merete Atoe ʻo Thomas Chabrol tei fāfā atu i te reira nō tātou, ʻa hiʻo mai. I te fare pure County, tē hope nei te taime nō te mau haʻamāuruururaʻa nō te mau ʻohipa i tupu i te matahiti maʻiri, e ʻua haʻamata te mau pure nō te matahiti ʻāpī. ʻUa riro te matahiti o te tāpaʻo o te puaʻahorofenua ei matahiti nō te faʻahuru-ʻē-raʻa. Tē tohuhia nei nō teie tāpaʻo o te puaʻahorofenua i te hōʻē itoito taʻa ʻē e te tūtava nō te faʻaruru i te mau fifi rau o te oraraʻa. Apprendre à être beaucoup plus patient. Te haʻapiʻiraʻa nō te matahiti, ʻoia hoʻi pārahi feruri maitaʻi i te mau ʻōpuaraʻa e tītauhia ra e ʻoe, pāpū anaʻe te mau ʻaveiʻa, i reira e tiʻa e manuia roa atu ai. Vers la victoire. Nō te nūnaʻa Taina, piti hepetoma te roaraʻa o te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa faʻanaho pinepinehia nō te matahiti ʻāpī. Nō te tāʻatiraʻa ONFA, 50 matahiti i teie mahana, ʻua faʻaineine rātou i te tahi mau hōhoʻa tāviri. Rau atoʻa mau hōroʻaraʻa ō nō te faʻahaere mai i te manuia i roto i te fare. Tē tāreta te mau hōhoʻa puaʻahorofenua tē ineine. Te auraʻa o te puaʻahorofenua ʻauro, te manuiaraʻa ia i teie taime iho ā. E iʻoa haʻuti atoʻa tōna, Chong Sheng Kong, tāpaʻo teie i niʻa i te tua o te puaʻahorofenua, e manuia iho ā ʻoe. Te puaʻahorofenua ʻuteʻute, tōna auraʻa, i teie taime, e matara tō ʻoe mau fifi. Matahiti 2026, ʻua riro te tāpaʻo o te puaʻahorofenua o te ahi ei tāpaʻo maitaʻi e tiʻa ra ʻia vai ara noa, mai tā teie hō manaʻo e faʻahiti nei. Au niveau de l'argent, au niveau pour toutes les entreprises. Te ʻohipa pāpū e tiʻa ʻia rave nō te faʻahotu te faufaʻa moni, ʻoia hoʻi, e ʻimi i te mau rāveʻa ʻāpī roa nō te haʻamaitaʻi atu ai tā ʻoe hoʻoraʻa nō te mau taiete ānei. De faire différemment par rapport à la concurrence. E haʻamata te mau tohuraʻa i te fare pure County i muri i te 17 nō Fepuare. Rāveʻa nō te faʻatano te mau ʻohipa e tiʻa ʻia rave i teie matahiti 2026, matahiti o te puaʻahorofenua o te ahi. Terā hoʻi atoʻa tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa haʻamanaʻo i roto maʻa taime iti, te veʻa reo farāni, haʻafānaʻohia mai te reira e Vaimiti Elo, mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō Hōmaia, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi ia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.